သဘောကျတယ်။ Ken siapa a mel hoih sa ngiat ing. အရမ်းအပျော်ကောင်းတယ်။ Man tuak kei si ne ci, man tuak kei si e ci ne yo le nui ngei ngai. ဆရာအရမ်းအပျော်ကောင်းတယ်။ Kamsiam mahmah hi. အကောင်းပြောသလားတော့မသိဘူး။ အပျော်တော့ကောင်းတယ်။ A hoih gengen hiam bel thei lo, a yang thu bel gengen hi. ဆရာနဲ့ကျွန်တော်တို့က ACC pastor တွေဖြစ်ကြတယ်။ Ko hia, siapa tawh ko ACC sunga om pastor te hi ung. ဆိုတော့ ACC အသင်းတော်ဆရာတွေတွေ့ရင်အတူငိုကြတယ်။ ACC sunga om siate ka kimu uh ciang kap khawm hi ung. တခါလေမှာကျွန်တော်တို့ သင်းအုပ်ဆရာအချင်းချင်းပဲပြောလို့ရတဲ့အရာတွေပြောဖြစ်ကြတယ်။ Bang hang hiam cih leh khat veivei ciang pastor te thuakna khat le khat ka kihawm sot ciang un ah, tua munte ah ka khitui uh bang na luang hi. အသင်းတော်ကိုအတိုးတက်စေချင်ဆုံးသောသူကိုသိလား။ Pawlpi hong khangto ding a deih penpen kua hiam cih leh, တခြားလူမဟုတ်ဘူး၊ သင်းအုပ်ဆရာဖြစ်တယ်။ Midang hi kei, pawlpi kem siate hi. ဒါပေမဲ့တခါလေမှာကျွန်တော်တို့က ကိုယ်ကအတိုးတက်ချင်ဆုံးသူလို့ထင်တတ်တယ်။ A yang khat veivei ciangin ah ei le ei pen a khangto ding a deih penin zong kingaihsun kha thei zel hi hang. ဒါပေမဲ့နားလည်ပါ၊ သင်းအုပ်ဆရာကအင်မတန်မှအသင်းတော်ကိုချစ်တဲ့သူဖြစ်တယ်။ A yangin ah, pawlpi kem siate cih pen pawlpi it mahmahte hi. ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဖိတ်ခေါ်တာဆရာကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ်။ Tua hi ciang tuni hih bangin ah hun hong pia hong sam na hih manin ah lungdam mahmah ing. တချို့ကျွန်တော့်ကိုတွေ့ဖူးတဲ့သူတွေရှိလိမ့်မယ်။ Hih takah hong mu khinsa zong om kha mah nuteh. Facebook မှာပဲတွေ့တဲ့လူတွေရှိလိမ့်မယ်။ Facebook tungah hong mu zong om nuteh. အပြင်မှာပိုချောတယ်လို့ပဲပြောကြတယ်။ A tamzaw in bel a pua hoih zaw teh hong ci tek uh hi. အဲ့ဒါလည်းသတင်းဟောင်းဖြစ်သွားပြီ။ Tua zong bel thu beisa thu khat hi. ဒီနေ့မှာမိခင်တွေအားလုံးကိုလည်း Happy Mother's Day လို့နှုတ်ဆက်ပါတယ်။ Tuni in ah, nute tungah, nute ni thupha ci-in ah thupha hong puak nuam ing. အမေတွေဟာတဲ့အိမ်မှာဘုရင်မလည်းဖြစ်တယ်တဲ့။ Nute i cih pen inn ah kumpinu bang hi. အိမ်ဖော်လည်းဟုတ်တယ်တဲ့။ Kumpinu a bat laitakin ah inn nasem tawh zong kibang zel uh hi. အခြေအနေတိုင်းကိုကိုင်တွယ်နိုင်သောသူဖြစ်တယ်။ Amau bang hun bang hun a tuak zongin tua sungah nungta thei uh hi. ဒါကြောင့်မိခင်တွေအကြောင်းကိုလည်းဒီနေ့မှာဝေငှချင်တယ်။ Tua hi ciangin ah tuni a diakin nute thu a genkhawm ding hi hang. ခဏလောက်ဆက်ကပ်ရအောင်။ Thu ngen ni. သန့်ရှင်းသောဘုရားနာမတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီနေ့မှာကိုယ်တော်ပို့ဆောင်တဲ့အရာအတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်အရှင်ကိုဖိတ်ခေါ်တယ်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား ကျွန်တော်တို့ကိုနားလည်စေပါ။ ယေရှုရဲ့မြတ်သောနာမ၌ဆက်ကပ်ပါ၏။ အာမင်။ ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ခေါင်းစဉ်ကကြိုးနီလေးကိုချည်ထားပါလို့။ Tuni ka thulu dingin bang hiam cih leh khausan na hen in. ကြိုးနီလေးကိုချည်ချင်တယ်။ Khausan khat hen ding hi hang. မိခင်တွေအတွက်နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ Nute adingin ah ka gennop thu hi pan hong gen ding hi. အိမ်မှာကြိုးနီလေးချည်ထားဖို့လိုတယ်။ Inn ah khausan na hen tek un. ဒီအကြောင်းအရာကိုယောရှုမှတ်စာအခန်းကြီး 2 ထဲမှာတွေ့ရတယ်။ Hih thu tawh kisai pen Joshua maw, tua sungah kimu thei hi. အဲ့ဒီထဲမှာထူးဆန်းတဲ့အမျိုးသမီးတစ်ယောက်ကိုတွေ့ရတယ်။ Tua sungah a tuamdang khat nu khat kimu hi. တခြားလူမဟုတ်ပါဘူး။ Kua dang hi kei. ပြည့်တန်ဆာမရာခပ်ဖြစ်တယ်။ A kizuak numeinu hi. သူ့အကြောင်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့ပြောလို့မကောင်းသလိုပဲ။ Ama thu i gen ciangin ah bangci, thu hoih gen lo tawh kibang thei zel hi hang. ဒါပေမဲ့သူ့အားဖြင့်ခွန်အားရစရာအများကြီးရှိတယ်။ Ahi hangin ama nuntakna tungtawnin thalak nading tampi om hi. ဒါကြောင့်မိခင်တွေကိုအထူးပဲဒီနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ကောင်းချီးဖြစ်စေချင်တယ်။ Tua hi ciang tuni-in ah Pasian kammal tawh hong hanthawn nuam hi. ယောရှုရဲ့လက်ထက်မှာဖြစ်တယ်။ Joshua i hun lai-in ah ခါနန်ပြည်ကိုဝင်တော့မယ်။ Kanaan gam zuanin pai uh hi. ပထမဦးဆုံးမြို့ကယေရီခေါမြို့ဖြစ်တယ်။ A tuah masak pen khua pen Jericho hi. ဘယ်လောက်ထိကာရံထားလဲဆိုတော့နံရံမြို့ရိုးနှစ်ထပ်ဖြစ်တယ်။ Bangzah taka tua khua ki-um hiam cih leh thuap nih in ah ki-um hi. ပထမမြို့ရိုးက 6 ပေလောက်ကျယ်တယ်။ A masa a ki-umna pen pi 6 bang gol hi. ဒုတိယမြို့ရိုးက 12 ပေလောက်ကျယ်တယ်။ A nihna, a thuap nihna pen pi 12 bang gol hi. အဲ့မြို့ရိုးပေါ်မှာမြင်းလည်းစီးလို့ရတယ်။ Tua a ki-umna tungah sagol leng pai thei khop in om hi. အဲ့မြို့ရိုးကိုတွေ့တဲ့အခါမှာဧသေလလူမျိုးတွေကဖြစ်နိုင်ပါ့မလားလို့ စိတ်ဖြစ်သွားတယ်။ Tua zah a, a nasia a kulhpi a muh ciangin Israel mite in i nawk zo mah ding hiam ci-in ah lunghimawh uh hi. လွန်ခဲ့တဲ့ အဲ့ရှေ့မှာ နှစ်ပေါင်း 40 တုန်းက သူလျှို 12 ယောက်ကို လွှတ်ဖူးတယ်။ A beisa kum 40 hun in ah, bangci a thukan ding mi 12 a kikhah hi. အဲ့ဒီထဲမှာ ယောရှုနဲ့ ကာလက် ပါတယ်။ Tuate lakah Joshua le Caleb te na kihel uh hi. ဒါပေမဲ့ 12 ယောက်ထဲမှာ တခြား 10 ယောက် နာမည် မှတ်မိတဲ့လူ ရှိလား။ Tua 12te sungah Joshua le Caleb lo a dang min na thei uh om hiam? ကျမ်းစာထဲမှာ အတိအကျ ရေးထားတယ်။ Lai Siangtho sungah kihel hi. ဒါပေမဲ့ ဘယ်နှစ်ယောက် မှတ်မိလဲ။ Tuate sungah 12 ahi, tuate sungah mi bangzah i phawk kha hiam? ယုံကြည်ခြင်း မရှိတဲ့သူကို လူတွေ မမှတ်မိဘူး။ Upna nei lote kiphawk kha lo hi. သံသယရှိတဲ့လူကို မှတ်တမ်းတင်ထားပေမဲ့ လူတွေ မမှတ်မိဘူး။ Lunghimawhmawhte a min uh a kihel hangin ah kuaman phawk lo hi. ဒီထဲမှာ ယောရှုနဲ့ ကာလက်လို ဘယ်နှစ်ယောက် ပါလဲ။ Eite sungah Joshua le Caleb a bang mi bangzah i om hiam? 10 ယောက် အဖွဲ့ထဲပဲ ထင်တယ်။ ဘာမှ မပြောကြဘူး။ 10 lakah a kihel hi kha ding hi hang, bangmah gen lo. ယောရှုနဲ့ ကာလက်နဲ့ တူတဲ့လူ ဘယ်နှစ်ယောက် ရှိလဲ။ လက် ကြည့်ချင်တယ်။ လက်ထောင်ပါဦး။ A bang kua teng hiam? ယောရှုနဲ့ ကာလက်လို ဒီနိုင်ငံကို သိမ်းပိုက်နိုင်တယ်လို့ ယုံကြည်တဲ့သူ ဘယ်နှစ်ယောက် ရှိလဲ။ Joshua le Caleb bangin hih gampi Pasian min tawh ka zo ding hi a ci ngam bangzah i om hiam? မောရှေဆီ ပြန်လာတဲ့အချိန်မှာ ဒီနှစ်ယောက်ပဲ သတင်းကောင်း ပါလာတာ။ Moshi kiang hong tun kik ciang un ah hih mi nih bek in ah thuhoih hong gen uh hi. ဟို 10 ယောက်က ကြည့်ပြီးတော့ မဖြစ်နိုင်ဘူး။ A dang 10ten bang ci hiam cih leh a piang zo ken teh ci-in ah gen uh hi. ဒါနဲ့ နှစ်ပေါင်း 40 ကြာသွားတယ်။ Kum 40 hong cin khit ciangin ah ယုံကြည်ခြင်း မရှိရင် ရွာလည်တတ်တယ်။ Upna i neih kei leh kipei kawikawi kha ding hi hang. ပြန်ပြောမယ်နော်။ ဘေးကလူကိုလည်း ပြောလိုက်။ ယုံကြည်ခြင်း မရှိရင် ရွာလည်ဦးမှာပဲလို့ ပြောလိုက်။ Upna na neih kei leh kipei kawikawi, kipei kawikawi ding hi teh. ဒါကြောင့်မလို့ ကိုယ်ရောက်ချင်တဲ့နေရာ ဘာကြောင့် မရောက်လဲ သိလား။ Bang hang i tun nopna kitung zo lo hiam cih leh. ဘုရားပေးထားတဲ့ ရူပါရုံတွေ ဘာလို့ မဖြစ်လာလဲ သိလား။ Pasian in ah vision hong pia napi in ah bang hang tung zo lo hiam cih leh. အဓိက ယုံကြည်ခြင်းပဲ။ Upna kisam hi. ယုံကြည်ခြင်းပဲ။ Upna hang hi. ဘေးကလူကို ပြောလိုက်။ ယုံကြည်ခြင်းပဲလို့ ပြောလိုက်ပါဦး။ Na gei ate kiang upna kisam hi hang na kici vo. ယုံကြည်ခြင်း လိုအပ်တယ်။ ယုံကြည်ခြင်းအသံတွေ ဒီထဲမှာ ကြားချင်တယ်။ Eite lak, eite sung panin ah upna nei hi ing cih kammal. ဘုရားက ဩစတြေးလျကို အလကား ပို့တာ မဟုတ်ဘူး။ Pasian in hih gam hong tunsakna in ah. ခါနန်ပြည်ကဲ့သို့ ကောင်းစားတဲ့နေရာ ဘုရား ပို့ပေးတာ။ Kanaan banga Pasian hoihna, hih munah Pasian hong puak ahi hi. မလေးရှားမှာ ရွာလည်ပြီးပြီ ဟုတ်တယ်မလား။ Malaysia bangcia haksatna tampi tuak kha ding hi hang. အဲ့ဒီနေရာကနေ ဘုရား ဒီနေ့ ပို့ဆောင်တာ။ ကြီးမြတ်တဲ့ဘုရားကို လက်ခုပ်တီး ဂုဏ်ပြုရအောင်။ အာမင်။ Tua sung panin Pasian in hih munah hong puak ahi hi. မမေ့ပါနဲ့။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ခက်ခဲခဲ့တဲ့ကာလကို မမေ့ပါနဲ့။ I haksat hunte mangngilh lo ding hi hang. ဒီနေ့ အဆင်ပြေတဲ့အချိန်မှာလည်း အဲ့ဒီဘုရားကို သာ၍ ချီးမွမ်းဖို့ ဖြစ်တယ်။ I haksatna sungah zong tua Pasian phawk ding hi hang. ယောရှုက 12 ယောက် မလွှတ်ရဲတော့ဘူး ဒီတစ်ခေါက်။ Tua le Joshua hun hong tun ciangin Joshua in mi 12 khah ngam nawn lo hi. နှစ်ယောက်ပဲ လွှတ်လိုက်တယ်။ Mi nih bek paisak uh hi, paisak hi. အဲ့ဒီနှစ်ယောက်က ရာခပ်အိမ်မှာ ရောက်သွားတယ်။ Tua Joshua i khah mi nihte Yakhat a cih nupinu kiangah tung hi. ရာခပ်က တည်းခိုခန်း ဖွင့်ထားတဲ့သဘောမျိုး ကျမ်းစာထဲမှာ တွေ့ရတယ်။ Tua Yakhat a cih nupinu in, bangci hotel dan maw, mi giah theih nading inn khat na hong, inn na nei hi. ယေရိခေါမြို့ရဲ့ အခြေအနေတွေကို သူတို့ လေ့လာဖို့ သွားတာ ဖြစ်တယ်။ Tua mi nihte in Jericho thu kan dingin ah pai uh hi. အဲ့ဒီမှာ ယေရိခေါမင်းကြီးက သိသွားတယ်။ Tua thu Jericho kumpipan za hi. ဒီသူလျှိုနှစ်ယောက်ကို ဖမ်းဖို့ရန်အတွက် လိုက်ရှာတယ်။ Hih thukan mi nih a kimat nadingin ah thu pia hi. အဲ့ဒါနဲ့ ရာခပ်က ဒီသူလျှိုနှစ်ယောက်ကို ဝှက်ထားပေးတယ်လို့ ပြောတယ်။ Tua le tua Yakhat a kici numeinu in tua thukan mi nih na selsim hi. ဘာကြောင့်လဲ သိလား။ Bang hang hiam cih leh. ကျမ်းစာထဲမှာ ပြောတဲ့အရာလေး ဖတ်ချင်တယ်။ Lai Siangtho sungah hih bangin gen hi. ယောရှုကျမ်းစာ ခန်းကြီး 2 ထဲမှာ ရှိပါတယ်။ ဘာပြောလဲဆိုတော့ Joshua a lian 2 sungah အငယ် 11 နောက်ပိုင်းမှာ ရှိတယ်။ A neu 11 panin ah. အကြောင်းမူကား၊ သင်တို့၏ ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားသည် အထက်ကောင်းကင်ဘုံ၌၎င်း၊ အောက်အရပ်မြေကြီး၌၎င်း အစိုးရသော ဘုရားသခင် ဖြစ်တော်မူ၏လို့ ပြောတယ်။ Tua nupinu in ah amaute kiang na Pasian un vantung ahi zong leitung ahi zong thuneipa hi ci-in ah amaute tungah gen hi. မကောင်းတဲ့ အမျိုးသမီးဆိုတော့ သူ့အိမ်မှာ လူတွေ အများကြီး ဝင်ထွက်သွားလာတယ်။ Amah mi kizuak khat ahih manin ah ama inn ah a hawh a pusuak a sunglut pen nisim ah om ding thu khat hi. သတင်းစုံကြားရတယ်။ Tua takah thupuak pen, bangci thu kigen pen om den kha ding hi. အဲ့ဒီသတင်းစုံထဲမှာ ဘုရားရဲ့ကြီးမြတ်ခြင်းအကြောင်းလည်း ပါသွားတယ်။ Tua a kizuak ahih manin ah mi pai in ah thu gengen, thu hoih tawh, thu sia tawh kigen, tuate lakah Pasian thu zong a man na za hi. ပင်လယ်နီကို နှစ်ခြမ်းခွဲသွားတဲ့အကြောင်း သူကြားသွားတယ်။ San Tuipi a kikhen khap thu a man na za khin hi. ဘုရားက မန္နမုန့်နဲ့ ကျွေးမွေးတဲ့အကြောင်း သူကြားတယ်။ Manna tawh a mite vak hi cih a man na za hi. မိုးတိမ်နဲ့ မီးတိုင်နဲ့ စောင်မခြင်းကိုလည်း ကြားသွားတယ်။ Meipi in kem in ah, meikhuampi in a mite tonpih cih thu zong a man na za hi. ယုံကြည်ခြင်းဟာ ကြားနာခြင်းအားဖြင့် ဖြစ်ပွားတယ်လို့ ပြောတယ်။ Upna i cih pan i zakna tung panin ah hong pai hi. အတင်းစကားများများကြားရင် အတင်းကို ယုံတတ်တယ်။ Gensiatna, mi gensiatna tampipi i zak leh mi kigensia hi. ဘေးကလူကို ပြောလိုက်၊ ဟုတ်တယ်မလားလို့။ Ahi mah hiam ci-in na kidong un ci. ဘုရားအကြောင်းများများကြားရင် ဘုရားကို ယုံတယ်။ Pasian thu tampi i zak semsem leh Pasian upna hong khang hi. သင်ဘာကြားနေသလဲဆိုတာ ဒီနေ့ ဆုံးဖြတ်ရမယ်။ Tua i ciangin na zak thu bang hiam cih na khensat kul hi. အတင်းလာပြောတဲ့သူကို ဘာပြန်ပြောရမလဲ သိလား။ Hong gensiasiate bangci ding na hiam cih leh, ဘုရားအကြောင်း ပြောပေးမလားလို့ ပြောလိုက်ပါ။ Tua kipan Pasian thu hong gen ta in ci-in na hopih in. David Kim အကြောင်း လာပြောရင် ဒီလိုပြောလိုက်ပါ။ David Kim cih hong kigensia, a gensia kha om leh Jesu thu hong gen zaw in na ci in. ဘုရားအကြောင်းပဲ ပြောပါလို့ ပြောလိုက်ပါနော်။ Pasian thu hong gen zaw in ci-in ah na gen in. ဆိုတော့ ရာခပ်က ဘုရားရဲ့ ကြီးမြတ်တဲ့အကြောင်းတွေ သူကြားတယ်။ Yakhat in tua nun bangci hiam cih leh Pasian i vangliatna, Pasian i nasepnate na zaza hi. ကြားဖန်များတော့ နှလုံးသားကနေ ယုံကြည်လာတယ်။ A zakna na tam ta hi ciang, ahih ciangin ah a sungah upna na om hi. အဲ့ဒီမှာ သူ့ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာ ပြောင်းလဲလာပြီ။ Tua pan a sungah kilamdanna hong kipan hi. ဒါကြောင့်မလို့ ဧသေလတိုင်းပြည်ကို ဘုရားကတိထားတဲ့ နယ်မြေကို ပေးမယ်ဆိုတာ သူယုံလာတယ်။ Tua pan ah Yakhat a cih nun Pasian Khanaan gam luah ding, a mite luahsak ding hi cih pen aman upna na nei hi. သူတစ်ခုခု ဆုံးဖြတ်ရတော့မယ်။ Aman a khensat kul ta hi. ဒီအတိုင်းပဲ ဆက်နေမလား။ Hih bangin ah om om ding maw? ဒါမှမဟုတ် ဘုရားရဲ့အဖွဲ့နဲ့ ပေါင်းမလားဆိုတာ သူဆုံးဖြတ်ရပြီ။ Ahih kei leh Pasian mite tawh kipawl ding cih a khensat kul hi. လောကသားတွေနဲ့ ပေါင်းမလား။ Leitung mite tawh kikhawl ding maw? ဘုရားသားတွေနဲ့ ပေါင်းမလား။ Pasian mite tawh kikhawl ding. မယုံကြည်သူနဲ့ ပေါင်းမလား။ Upna nei lote tawh kikhawl ding maw? ယုံကြည်သူနဲ့ ပေါင်းမလား ဆုံးဖြတ်ရတော့မယ်။ Upna neite tawh kipawl ding cih a khensat kul hi. သူဆုံးဖြတ်ချက် ချလိုက်တယ်။ Aman khensatna na nei hi. ဧသေလဘုရားကို ကိုးကွယ်မယ်လို့ ဆုံးဖြတ်ထားတယ်။ Israelte Pasian ka um ding hi ci-in ဒါကြောင့်မလို့ သူ သူလျှိုနှစ်ယောက်ကို ကာကွယ်ပေးလိုက်တာ ဖြစ်တယ်။ Tua hangin ah aman tua thukan dinga paite aman na selsim hi. သူ့မြို့သူမြို့သားတွေကို သစ္စာဖောက်လိုက်တာ မဟုတ်ဘူး။ Aman a khuapihte bangci, zuaukhem ci ding, a khuapihte lehhekna hi lo hi. ဘုရားကို သစ္စာရှိလိုက်တာ ဖြစ်တယ်။ Pasian tungah a cihtakna a lak hi zaw hi. လောကသားတွေကို no လို့ ပြောလိုက်တာဟာ Leitung mite a nialna in ah ဘုရားကို yes လို့ ပြောလိုက်တာ ဖြစ်တယ်။ Pasian a sanna hi zaw hi. ယုံကြည်သူများ ဒီနေ့မှာ ရွေးချယ်ရမယ်။ Thu um mite in tuni-in ah i khensat kul hi. နေ့တိုင်း ရွေးချယ်ရတဲ့အရာ ဖြစ်တယ်။ Nisimin ah khensatna tawh kikal tuan hi. ဘုရားဘက်မှာ ရပ်တည်မလား။ Pasian lamah om ding maw? လောကဘက်မှာ ရပ်တည်မလား။ Leitung zia nungta ding. ဒီနေ့ ရွေးချယ်ရမယ်။ I teel kul hi. ကြိုးနီလေးကို ချည်ထားပါ။ Khausan na hen un. ဒါနဲ့ သူတို့ သူလျှိုတွေကို လိုက်ရှာကြတယ်။ Tua leh tua munah thukante kizong hi. အဲ့ဒီမှာ သူလျှိုတွေ ထွက်ပြေးခါနီးမှာ သူက တစ်ခု အကူအညီတောင်းတယ်။ Tua leh thukante a taikhiat ma deuh in tua nupinu in thu khat na ngen hi. နင်တို့ ဒီမြို့ကို လာသိမ်းတဲ့အချိန်မှာ ကျမတို့ကို ချမ်းသာပေးပါလို့ ပြောလိုက်တယ်။ Hih khua nong lak uh ciang, nong do uh ciangin ah kei hong suaktasak un ci-in ah na ngen hi. အဲ့ဒါနဲ့ သူလျှိုနှစ်ယောက်က ပြန်ပြောလိုက်တယ်။ Tua leh thukante in ama kiangah hih bangin gen hi. ကြိုးနီလေးကို ပြတင်းပေါက်မှာ ချည်ထားပါတဲ့။ Na paden pau ah khausan na hen in ci-in ah thu na pia hi. ကြိုးနီလေးကို ကပ်ထားပါလို့ မပြောဘူး။ Khausan khat na khai ziau in ci lo in ah, ကြိုးကို ချည်ထားပါလို့ ပြောတယ်။ Khausan na hen in ci ngiat hi. အဲ့ဒီကြိုးနီလေးက ဘာကို ပုံဆောင်လဲ သိလား။ Hih khausan in bang thu hong gen hiam cih leh, ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်ကို ပုံဆောင်တယ်။ Jesu sisan a gennopna hi. အသွေးတော်ရဲ့ တန်ခိုးအောက်မှာ ကယ်တင်ခြင်းရှိတာ။ Sisan i vangliatna nuai-ah hotkhiatna om hi. ဒါကြောင့်မလို့ ရာခပ်ရဲ့ အသက်တာမှာ သုံးချက် တွေ့သွားတယ်။ Hi takah Rahab i a nuntakna ah thu thum sin ding hi hang. အတိတ်မကောင်းခဲ့ပေမဲ့ အနာဂတ်ကောင်းနိုင်တယ်။ A beisa hunah ama ding a nuntakna sia mah le a mailam ama ding hoih hi. အသွေးတော်တန်ခိုးအားဖြင့် သင့်အတိတ်မကောင်းခဲ့ရင်တောင် သင့်အနာဂတ်ကောင်းနိုင်သေးတယ်။ ဟာလေလုယာ။ Sisan vangliatna hang na nuntakna a beisa bang hi mah taleh na mailam hong hoih ding hi. သင့်အခြေအနေဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် ဘုရားသင့်ကိုချစ်တယ်။ Na nuntakna bang thu a piangpiang a piang zongin Pasian in nang hong it hi. သင့်အခြေအနေဘယ်ရောက်ရောက် ဘုရားသင့်ကိုကယ်မနိုင်တယ်။ Na nuntakna bang haksatna na tuak zong Pasian hong honkhia thei hi. ပြည့်တန်ဆာဖြစ်ရင်တောင် ဘုရားရဲ့ချစ်ခြင်းကမပြောင်းသွားဘူး။ A kizuak ahi phial zongin Pasian itna kiam tuan lo hi. အဲ့ဒီအမျိုးသမီးကိုလည်း ဘုရားချစ်တယ်။ Tua nu zong Pasian it hi. အဲ့ဒီအမျိုးသမီးကိုလည်း ဘုရားကယ်မတယ်။ Pasian in tua nu zong na honkhia hi. တစ်ခုတော့ရှိတယ်။ Ahi hang thu khat om hi. ကြိုးနီလေးကိုချည်ထားဖို့လိုတယ်။ Khausan a hen kul hi. ကြိုးနီလေးကိုချည်ထားပြီးပြီလား။ Khausan na hen nai hiam? မိခင်တွေကိုလည်းပြောပြချင်တယ်။ Nute zong hong hanthawn nuam ing. အိမ်မှာကြိုးနီလေးကိုချည်ထားပြီးပြီလား။ Na inn uah khausan na hen tek nai uh hiam? ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်တန်ခိုးကို အိမ်မှာကြေညာပြီးပြီလား။ Jesu i sisan vangliatna na inn ah na pulak nai hiam? အသွေးတော်တန်ခိုးအောက်မှာပဲ ကယ်တင်ခြင်းရှိတယ်။ Sisan vangliatna nuai-ah hotkhiatna om hi. သူလျှိုတွေက ရာခပ်ကိုပြောလိုက်တယ်။ Tua le thukanten tua Yakhat, Rahab gen in ah. ကြိုးနီလေးကိုချည်ထားရမယ်။ Khausan na hen un cin, khausan na hen in cin gen hi. ဒုတိယတစ်ခုက မိသားစုတွေအားလုံးကိုလည်း အိမ်ထဲမှာခေါ်ထားရမယ်။ Tua panin a vaikhak a nihna in bang hiam cih leh na innkuanpih teng, na tanau teng, na inn ah na sam in cin ah gen hi. မိခင်တွေဟာ သိပ်အရေးကြီးတယ်။ Nute thupi mahmah hi. မိခင်တွေရဲ့ဆုတောင်းပေးခြင်း သိပ်အရေးကြီးတယ်။ Nute i thungetna vanglian hi. ကျွန်တော့်အမေမရှိတော့တာ 26 နှစ်ရှိသွားပြီ။ Ka nu in hong nusiat zawh kum 26 pha ta hi. အမေလုပ်ခဲ့တာတစ်ခုရှိတယ်။ Ka nu hong sepsak khat om hi. ကြိုးနီလေးကိုချည်ခဲ့တယ်။ Ka nu in ka nuntakna khausan hong na hensak hi. Sunday school တက်ပြီးတော့ အရှေ့မှာထွက်မဆိုတဲ့နေ့ကတော့ တုတ်နဲ့အရိုက်ခံရတဲ့နေ့ပဲ။ Sunday school kah napi in ah lasa ding khawng ah ka din kei zenzen leh hong sat hi. ဆုတောင်းဖို့ခေါ်လို့မလာလို့ကတော့ ခေါင်းကွဲမယ်သာပြင်တာ။ Thungetna ka zuih kei leh bel ka lu liam ding cih theihsa in om hi. ဘာကြောင့်လဲ၊ ကြိုးနီလေးချည်ထားတာ။ Bang hang hiam cih leh ka nu in khausan hong hen hi. ဘုရားနဲ့ပတ်သက်လာရင် လုံးဝအလျှော့မပေးဘူး။ Pasian thu tawh kisai aman hong khiam lo hi. အမေတွေကိုခွန်အားပေးချင်တယ် ဒီနေ့မှာ။ Nute tha hong pia nuam ing. ဘုရားနဲ့ပတ်သက်လာရင် လုံးဝအရှုံးမပေးပါနဲ့။ Pasian thu tawh kisai na khiam kei un. အော် ငါ့သားပင်ပန်းနေမယ်၊ နားခိုင်းလိုက်မယ်၊ မလုပ်ပါနဲ့။ Ka ta gim ni cei, tawl ni cei, na ci cih se dah in. အော် သူတို့အလုပ်တွေပင်ပန်းလာလို့ ဆုမတောင်းဘဲနေပါစေ၊ မလုပ်ပါနဲ့။ A gim lel ding uh ahih ciang thunget kisam kei, na ci het kei in. ကြိုးနီလေးချည်ထားလိုက်ပါ။ Khausan na hen in. ဟာလေလုယာ။ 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 ကြီးမြတ်တဲ့ဘုရားကို လက်ခုပ်တီးပါဦး။ ယုံကြည်ခြင်းနောက်မှာ လုပ်ဆောင်ခြင်းရှိတာ။ Upna pen sepna tawh zui hi. ရာခပ်က ဒီတိုင်းပဲယုံတာမဟုတ်ဘူး ဘုရားကို။ Hi takah Yakhat in um ing a ci ziau hi lo in ah. အော် ဣသရေလတွေ လာတိုက်တော့မှပဲ ယုံတာမဟုတ်ဘူး ဒီတိုင်းပဲ။ Israel ten hong do ding hi cih thei in ah a um bek hi ziau lo in ah. သူတို့ဘုရား အရမ်းကြီးမြတ်တာပဲဆိုပြီး ယုံ၊ ဒီလိုလေးယုံတာမဟုတ်ဘူး။ A Pasian uh lian mahmah hi cih a thei bek hi lo in ah. သူ့ရဲ့ဘဝနဲ့ သက်သေပြတယ်။ Ama i nuntakna tawh a upna lakkhia hi. သူ့အတွက် အသက်အန္တရာယ်ရှိတယ်။ Ama adingin ah lauhuai dinmun a om hi. သူ့မြို့သူမြို့သားတွေ သူ့ကို တစ်ခုခုလုပ်မှာ အန္တရာယ်ရှိတယ် သူ့အတွက်။ A khuasung miten thei leh ama ading lauhuai mahmah hi. ဒါပေမဲ့ သူသိသွားတယ်။ Ahi hang a theih thu khat in ah. ဣသရေလဘုရား သက်ရှင်တယ်ဆို သူသိသွားတယ်။ Israel te Pasian pen nungta hi cih aman na thei hi. ဒါကြောင့်မလို့ သူကြိုးနီလေးချည်ထားလိုက်တယ်။ Tua hangin ah aman khausan na khih hi. ဒါကြောင့် သင့်ကို ဒီနေ့ပြောပြချင်တယ်။ Tuni kong hanthot nop in ah. သင့်အိမ်သူအိမ်သားတွေကိုလည်း ခေါ်ထားပါ။ Na innkuanpihte zong na sam in. ငါနှင့်ငါ့အိမ်သားဖြစ်လျှင် ထာဝရဘုရားကိုသာ ဝတ်ပြုရမည်။ ဟာလေလုယာ။ Kei le ka innkuanpihten Topa na ka sem ding hi na ci ngiat in. အဲ့လိုပြောနိုင်ပြီလား ဒီမှာ။ Tua bangin na gen ngam na hiam? ပြောနိုင်ပြီလား။ ဘေးကလူကိုမေးကြည့်။ ပြောနိုင်ပြီလား။ ငါနှင့်ငါ့အိမ်သားဖြစ်လျှင် ထာဝရဘုရားကိုသာ ဝတ်ပြုရမည်။ ပြောနိုင်ပြီလား။ Kei le ka innkuanpihten Topa na ka sem ding hi ci na gei-ate kiang na gen in. အဲ့လိုပြောနိုင်ဖို့ ဘုရားရှင်မစပါစေ။ A ci ngam dingin Pasian in thupha hong pia hen. ဂျိုးနီလေးကို ချည်ထားဖို့ လိုတယ်။ Khausan i hen ding thupi hi. ဂျိုးနီလေးကို ချည်ထားဖို့ လိုတယ်။ Khausan i hen ding thupi hi. ကြိုးနီချည်ထားရင်တော့ တစ်ခုတော့ စဉ်းစားရမှာပေါ့နော်။ Khausan i hen ciangin i ngaihsut ding khat om hi. နေ့တိုင်းတော့ သူ အဲ့ကြိုးလေး ရှိမရှိတော့ သူ စစ်ဆေးရလိမ့်မယ်။ A tua nupinu in bang hih ding hiam cih leh, khausan ka hen om mahmah, om lai mahmah, om lai lo cih pen en den kha ding hi. အဲ့ကြိုးမရှိရင် အာမခံချက် မရှိဘူး။ Tua khausan a hen hi napi na om nawn kei leh ama a dingin ah bangci lunghimawhna hong piang ding hi. သူလျှိုတွေကလည်း ပြောထားတယ်၊ ဒီကြိုးမရှိရင်တော့ ငါတို့ တာဝန်မယူဘူး။ Tua leh thukanten zong ama kiang bangci hiam cih leh khausan ka muh kei uh leh hong huh zo lo ding hi ung ci-in ah na gen hi. ကြိုးနီလေးရှိမှပဲ ကူညီမှာနော်။ Tua khausan a om leh bek hong huh thei ding hi ung ci-in ah na gen hi. သင့်မိသားစုတွေအတွက်ကို သင် ကြိုးနီလေး အမြဲစစ်ဆေးပေးပါဦး။ Tua hi ciangin na innkuanpihte khausan kihen mah hiam cih na sit den in. ငါ့သား ခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်အောက်က လွတ်သွားပြီလားလို့ အမေတွေ အမြဲတမ်း စိတ်ပူဖို့ လိုတယ်။ Ka tanu ka tapate sisan hangin hotkhiatna a ngah hiam cih na sit den in. ဒါကြောင့်မလို့ မိခင်တွေ ကြိုးနီချည်တဲ့အခါမှာ မျက်ရည်ကျရတဲ့အချိန် ရှိတယ်။ Tua hi ciang nute a bang hang khitui luang zel hiam cih a tate a dingin ah khitui luang zel uh hi. ဒူးထောက်ဖို့ လိုတဲ့အချိန် အများကြီး ရှိတယ်။ Thu a nget uh kisam hi. ကျွန်တော့်အမေ မနက် 4 နာရီမှာ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းတယ်။ Ka nu in zingsang nai 4 in tho in thu ngen den hi. ဒူးထောက်လွန်းလို့ သူ့ဒူးမှာ အမာရွတ် ရှိတယ်။ Thu ngen lua mah amah hi ciangin ah a khuk ah meima pawn om liang hi. သီချင်း ဂီတာကော့ သုံးခုတီးပြီး သီချင်း အမြဲချီးမွမ်းတယ်။ Ka nu in guitar chord thum thei in tua tawh la khempeuh sa hi. ကျွန်တော့်ရဲ့ ဂီတာသင်ပေးတဲ့ ပထမဦးဆုံး ဆရာလည်း ဖြစ်တယ်၊ အမေက။ Kei guitar ka theih nadingin ah hong hilh masa pen ka nu hi. ငယ်ငယ်ကတည်းက အမေ ဂီတာသံ ကြားတယ်။ Ka neu mahmah lai a kipan ka nu i guitar tum ka za hi. တစ်ခါလေ အဆင်မပြေဘူး။ Khat veivei bel zak bil ngong liang hi. ဒါပေမဲ့လည်း ချီးမွမ်းသံက ထွက်နေတာ။ Pasian biakna ka zak ciangin tua nong lungnuamsak hi. သူ ကြိုးနီချည်တာ။ Tua in ka nu i sepnate in khausan hong khihnate hi. အဲ့ဒီရဲ့ ကြိုးနီချည်တဲ့ အကျိုးက ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် Hillsong အသင်းတော်မှာ ဂီတာတီးတဲ့လူ ဖြစ်လာတယ်။ Tua ka nu in kei khausan hong khih in ah tua bangin Pasian na phatphat ahih manin ah Pasian Hillsong biakinn ah guitar tum dingin kei hong lamto hi. ဘုရားရဲ့ အသွေးတော်အောက်မှာ အရာအားလုံး တတ်နိုင်တယ်။ Sisan i vangliatna nuai-ah Pasian na khempeuh sem thei hi. နောက်ဆုံးအချက် ပြောချင်တယ်။ A tawpna kong gen nop in ah, မှန်ကန်သော ရွေးချယ်မှုနောက်မှာ ကြီးမားသော ကောင်းချီး ရှိတယ်။ A man na teelkhak leh tua nungah thupha tampi om hi. ရာခပ်က ဧသေလ ဘုရားကို ရွေးလိုက်တယ်။ Yakhat in Israel mite Pasian na teel hi. အဲ့လို ရွေးလိုက်ခြင်းအားဖြင့် သူ့ရဲ့မိသားစု လွတ်မြောက်ခြင်း ရှိတယ်။ Aman tua ban a man na teel ahih manin ah a innkuanten suahtakna ngah uh hi. ယောရှုက သူ့တပ်ဖွဲ့တွေအားလုံးကို မှာတယ်။ Joshua in ah a mite hih bangin ah thu pia hi. တစ်မြို့လုံးကို ဖျက်ဆီးပါ။ A khua khempeuh uh susia un ci-in ah thu pia hi. ဒါပေမဲ့ ရာခပ်အိမ်ကိုတော့ ချမ်းသာပေးပါ။ Ahi hangin ah tua Rahab in bangmah na cih kei un ci-in ah na gen hi. အဲ့ဒီ ရာခပ်နဲ့ မိသားစု ကယ်တင်ခြင်း ရသွားတယ်။ Tua hangin ah Rahab le a innkuanpihte in suahtakna ngah uh hi. တစ်မြို့လုံး ပျက်စီးပေမဲ့ သူတို့ဟာ လုံခြုံတယ်။ A khuapi sung, a khua sung khempeuh a siat mang hangin ah amau innkuan hotkhiatna ngah hi. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Bang hang hiam cih leh, ကြိုးနီလေးကြောင့် ဖြစ်နေတာ။ Khausan a kihen man hi. ဘုရားရဲ့ ဖျက်ဆီးခြင်း ဒီလောကကို လာတော့မယ်။ Pasian in leitung hong susia ding hi. သင်နဲ့ သင့်မိသားစု လွတ်မြောက်ဖို့ အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီလား။ Nang le na innkuante na kihotkhiat theih nadingin ah. သင့်အိမ်မှာ ကြိုးနီချည်ထားပြီးပြီလား။ Khausan a kihen na hiam? တစ်နည်းအားဖြင့် ခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်အောက်မှာ ရှိကြပြီလား။ A nam khat ah Jesu i sisan nuai ah na om uh hiam? မရှိသေးဘူးဆိုရင် ဒီနေ့ ဆုံးဖြတ်ရမယ့်နေ့ ဖြစ်တယ်။ Na om nai kei zenzen tuni na khensat kul hi. လောကကို no ပြောရမယ့်နေ့ ဖြစ်နေပြီ။ Leitung na nial ngam kul hi. ဒီနေ့ ဘုရားကို yes ပြောရမယ့်အချိန် ဖြစ်တယ်။ Pasian kiangah Topa kong um hi na cih ngam kul hi. ရာခပ်က ဘယ်သူဖြစ်လာလဲဆိုတာ ကျမ်းစာထဲမှာ မှတ်တမ်းတင်ထားတယ်။ Rahab i cih pen kua hiam cih Lai Siangtho in hong gen hi. မဿဲ အခန်းကြီး 1 ထဲမှာ သခင်ယေရှုရဲ့ ဆွေစဉ်မျိုးဆက်စာရင်း ရှိတယ်။ Matthai a lian 1 sungah Jesu i suan, a beh a phung teng ci mai hin, ama i gui maw, ama i khang thu na kisut hi. မဿဲ 1 အငယ် 5 မှာ ဒီလိုပြောတယ်။ Mate a lian 1 a neu 5-na ah hih bangin na gen hi. စာလမုန်သည် မိမိခင်ပွန်းရာခပ်တွင် မြင်သောသား ဗောဇ၊ ဗောဇသည် မိမိခင်ပွန်းရုသတွင် မြင်သောသား ဩဗက်၊ ဩဗက်သား ယေရှဲ၊ ယေရှဲသား ဒါဝိဒ်မင်းကြီးတည်း။ Hih takah bangci hiam cih leh, ဒါဝိဒ်ရဲ့ အဖော်အဘွား ဖြစ်နေတာ။ Solomon. Mate a lian 1 a neu 5 sungah sim kik nin. Tua i ta tua hi, tua i ta tua hi, tua i ta tua hi ci-in a kigelh. Okay. Ei lai-in sim pak ni nah. Mate a lian 1 a neu 5-na ah, Salmon ta Boaz, Rahab tawh a neih a ta ahi hi. Boaz ta Obed, Ruth tawh a neih a ta ahi hi. Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. ဘယ်သူထင်မလဲ။ အဲ့ဒီရဲ့ ဆွေစဉ်မျိုးဆက်ကနေ သခင်ယေရှု မွေးလာမယ်လို့ ဘယ်သူထင်ပါလဲ။ Tua a kizuak numeinu i gui a khang sungah Jesu hong suak ding cih kuan gen ngam ding a hiam? သူ့မှာ ရွေးချယ်မှု မှန်ကန်သွားလို့ Hih nu in a nuntakna a siat mahmah hang a teelna na man ahih manin ah. ဒါကြောင့် မှန်ကန်တဲ့ ရွေးချယ်မှုနောက်မှာ စစ်မှန်တဲ့ ကောင်းကြီးရှိတယ်။ Na teelna a man leh tua nungah thupha nong zui ding hi. ဒါကြောင့် မိခင်များကို ဒီနေ့ ခွန်အားပေးချင်တယ်။ Tua hi ciang nute tha hong pia nuam ing. ဖခင်တွေလည်း ပါတယ်။ Pate zong tua sungah kihel uh hi. ဒီနေ့မှာ မှန်ကန်စွာ ရွေးချယ်ပါ။ Tuni-in a man na teel in. ဘေးကလူကို ပြောလိုက်ပါဦး။ မှန်ကန်စွာ ရွေးချယ်ပါလို့ ပြောလိုက်ပါဦး။ Na gei-ate kiang na gen in, a man mah na teel in na ci in. ပြည့်တန်ဆာကနေ ပြည်ရဲ့တန်ဆာ ဖြစ်လာတာ။ တန်ဖိုးကြီးမားတဲ့သူ၊ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာတော့ မှတ်တမ်းဝင်သွားတဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ Hih takah a kizuak numei ahih hangin ah kumpi namte in ah Pasian in bawl hi. တစ်ပါးအမျိုးသားကနေ ဘုရားအမျိုး ဖြစ်နေတာ။ Minam dang ahih hangin Pasian mi in ah hong piang hi. ဖန်ဆင်းခံ ကိုးကွယ်တဲ့သူကနေ ဖန်ဆင်းရှင် ကိုးကွယ်တဲ့သူ ဖြစ်သွားတယ်။ A kibawlnate a bia panin ah a bawlpa a bia in hong piang hi. မိခင်တိုင်းရဲ့ ရွေးချယ်မှု သိပ်အရေးကြီးတယ်။ Tua hi ciang nute na teel ding uh thupi mahmah hi. သင့်အိမ်အတွက် ကြိုးနီလေး ချည်ထားပါဦး။ Na inn ah khausan na hen in. အိမ်မှာ တကယ် ချည်ထားလဲ ရပါတယ်။ A taktakin na hen leh zong phamawh lo ding hi. ဒါပေမဲ့ ပုံဆောင်ချက် ဖြစ်တယ်။ Ahi hangin ah hih pen gentehna hi. ခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်မှာ ကယ်တင်ခြင်း ရှိတယ်ဆိုတာ ပြောတာ ဖြစ်တယ်။ I gen nop in Jesu sisan vangliatna a gen nuam hi hang. ဒါကြောင့် worship team များ တစ်ချက်လောက် လာပေးပါ။ Hehpihna tawh lamakaite a tungah hong paisak un. ဘုရားကောင်းမြတ်ခြင်းကြောင့် အတူတကွ ချီးမွမ်းချင်တယ်။ အားလုံးလည်း မတ်တတ်ရပ်ပေးပါ။ I vekin dingto nin Pasian hoihna la sakhawm ding hi hang. ခရစ်တော်အသွေးတော်နဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့ သီချင်းတစ်ပုဒ်လောက် ချီးမွမ်းပေးပါ။ ဒီနေ့မှာ ရွေးချယ်ခြင်း လုပ်ဖို့လိုတယ်။ ခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်အောက်မှာ ရှိနေပါစေ။ ဒီနေ့ အရေးကြီးတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာမှာ ခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်ကပဲ ကယ်တင်တာ ဖြစ်တယ်။ Jesu sisan hang bekin a hotkhiatna a nei a ngah dingte hi hang. Jesu sisan in vangliatna i theih kul hi. ဒီအကြောင်းအရာကို ပြောနေတဲ့အချိန်မှာ၊ သီဆိုနေတဲ့အချိန်မှာ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား အလုပ်လုပ်ခွင့်ပေးပါ။ Hih la i sak sungah Kha Siangtho in na hong sep ding hun na pia in. ဒီအစပိုင်းလေးမှာ ကျွန်တော် တရားမဟောခင်မှာ ဝိညာဉ်တော်ဘုရား ကျွန်တော်ကို တစ်ခုပြောတယ်။ Thu ka gen ma-in ah Kha Siangtho in hih bangin hong hopih hi. အစာအိမ်နာတဲ့သူ ဒီနေ့ ကျန်းမာမယ်။ A gilpi dam lote in damna ngah ding hi. လက်မောင်းနာတဲ့သူ၊ ပခုံးနာတဲ့သူ ရှိလား။ ကျန်းမာမယ်။ ဘုရား ကျန်းမာခြင်းပေးမယ်။ A khut le a liang a nate damna ngah ding hi. ဘုရား ကျန်းမာခြင်း ပေးနိုင်တယ်ဆိုတာ အထူးယုံကြည်လက် ချီးမွမ်းရအောင်။ Pasian in damna hong pia ding hi ci-in ah Pasian phatkhawm ni. ဟာလေလုယာ. Pasian hong bawl lamdang e, a hong itna. Khat vei pulak khawm lai ni Topa. I Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luang, itna sisan hong luangin a hong tanta. A na nong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungdam a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in i leng zel a. Eima utdan a om in i leng zel a. Amah i ei san lai a hong it pa. Lampial san in om zongin, lampial san a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang om lo. Topa it bang itna dang om lo. Tua sisan ahi ka lungdam a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihing it bangin aw, mihing it bangin aw a hong thuak a. I mawhna liam mate, i mawhna liam mate a damsak ta. Aw mite na itna lui a hong luanna. A dawnte ding damna, a dawnte ding damna lui a hong luanna. Tua sisan ahi ka lungdam a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka Aw tua sisan hi, tua sisan hi. Tua sisan hi. Aw hotkhiatna i ngahna tua sisan hi. Aw halleluiah. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Aw a mawh pente nangawn tua sisan in hong nilhkhia hi. Aw Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. ဘုရားရဲ့ဝိညာဉ်တော် အလုပ်လုပ်နေတယ်။ Kha Siangtho in na sem hi. သင်ရဲ့အသက်တာမှာ ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်နဲ့ ဆက်ဆံမှုရှိပြီလားဆိုတာကို မေးခွန်းမေးချင်တယ်။ Na nuntakna Jesu vangliatna na tel takpi hiam cih hong dong nuam ing. ဒီနေ့ မရှိသေးဘူးဆိုရင် ဒီနေ့ဟာ အခွင့်အရေးဖြစ်တယ်။ Tua na tel nai kei leh tuni in nang ni hi. ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ကပဲ သင်ကို ကယ်မနိုင်တယ်။ Jesu sisan vangliatna nang hong honkhia nuam hi. ဘုရားကျောင်းတက်ခြင်းက သင်ကို မကယ်မနိုင်ဘူး။ Biakinn na paipai hang tua in hotkhiatna hong pia zo lo ding hi. ဂိုဏ်းဂဏ သင်ကို မကယ်မနိုင်ဘူး။ Pawlpite in hotkhiatna hong pia zo lo ding hi. ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ကပဲ ကယ်မနိုင်တယ်။ Jesu sisan in nang hong honkhia bek ding hi. ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်နဲ့ ဒီနေ့မှာ လွှမ်းခြုံခြင်းကို လိုအပ်တယ်။ Jesu sisan tawh na kituam kul hi. သင်ရဲ့အသက်တာမှာ ဒီနေ့မှာ ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ရဲ့ မစခြင်း လိုအပ်တယ်ဆိုရင် အခွင့်အရေးပေးချင်တယ်။ Jesu vangliatna thei nuam ing, Jesu sisan vangliatna thei nuam ing na cih leh hong sam nuam hing. အားလုံး မျက်စိမှိတ်ထားပေးပါ။ I vekin mitsin hi. ခေါင်းငုံ့ထားပေးပါ။ သင်နဲ့ဘုရား နှစ်ဦးကြားပဲ ဖြစ်တယ်။ Nang le Pasian a kizomin na kingaihsun in. သင့်ဘဝမှာ အတိတ်မကောင်းခဲ့ဘူး။ Na nuntakna a beisa bangzah sia kha mah le zong. ဒါပေမဲ့ ဘုရားသင့်ကို ချစ်တယ်။ Pasian na hih bangbangin hong it hi. ဘုရားသင့်ကို ချစ်လွန်းလို့ ဒီရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကြားစေတာဖြစ်တယ်။ Pasian hong it lua mahmah ahih manin tunin hih kammal hong za dingin hong deih hi. သင်သိတယ်၊ သင့်ကိုပြောနေကြောင်း သင်သိတယ်။ Pasian in hong hopih ding hi. ဘုရားသင့်ကို စကားပြောနေတယ်။ Pasian in nang hong hopih hi. ဒီနေ့ ဆုံးဖြတ်ချက်ချရအောင်။ Tuni khensatna khat nei ding hi hang. ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်မရှိတဲ့အိမ်က မလုံခြုံဘူး။ Jesu vangliatna, sisan vangliatna a thei lo innte lunghimawh huai hi. ဒါကြောင့် ဒီနေ့မှာ ကိုယ်တော်၊ ကိုယ်တော်ကျိန်းဝပ်တဲ့အိမ် ကျွန်တော်၊ ကျွန်မဖြစ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေအတွက် ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ Tua ahih ciang tunin Topa nangmah na tenna inn ka nuntakna hong hisak in ci-in thu ngen ding hi hang. သင့်ကိုပြောတာလို့ သင်သိတယ်ဆိုရင် ကျေးဇူးပြု၍ လက်မြှောက်ပေးပါ။ Hih kammalte kei hong hopih hi ci-in ah na lungsim ah na kitheih zenzen le hehpihna tawh na khut hong lapsak in. ဘုရားသင့်လက်ကို မြင်တယ်။ Pasian in hong mu nuam hi. အာမင်။ ပြန်ချပေးလို့ရပြီ။ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ ကျွန်တော်နောက်ပဲ ကျေးဇူးပြု၍ လိုက်ဆိုပါ။ Ka nungah hong zui un. သခင်ယေရှုဘုရား၊ Jesu aw, ကိုယ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ကသာ na sisan hang bekin ah ကျွန်ုပ်ကို ကယ်မနိုင်ကြောင်း kei hong honkhia thei ding hi. ဒီကနေ့မှာ နားလည်ပါပြီ။ Tuni in ah ka tel hi. ကိုယ်တော်ရဲ့အသွေးတော်အောက်မှာ Na sisan i nuai-ah နေချင်ပါတယ်။ nungta nuam ing. လက်ခံပေးပါ။ Hong sang in. အသက်တာအားလုံးကို အပ်နှံပါတယ်။ Ka nuntakna khempeuh kong ki-ap hi. အတိတ်မကောင်းပေမဲ့ Ka nuntakna a beisa bangzah sia mah leh အနာဂတ်ကောင်းနိုင်ကြောင်း ka mailam hoih ding hi. ယုံကြည်ပါပြီ။ Tu in ah ka um ta hi. သခင်ယေရှုဘုရား၊ Jesu aw, ကိုယ်တော်ကို Topa aw, ကယ်တင်ပိုင်ရှင်နှင့် ka Honpa in ah, အရှင်သခင်အဖြစ် ka Topa in ah, ဒီကနေ့ကစပြီးတော့ tuni a kipan in ah ယုံကြည်ပါတယ်။ kong um hi. ယေရှုနာမ၌ Jesu min tawh ဆုတောင်းပါ၏။ thu kong ngen hi. အာမင်။ အာမင်။ လက်ခုပ်တီး ဂုဏ်ပြုရအောင်။ အာမင်။ I vekin ah thu. ဟာလေလုယာ။ နောက်တစ်ဖွဲ့အတွက် ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ မိခင်တွေအတွက် ဖြစ်တယ်။ Tu-in ah nute adingin ah khatvei thu ngen lai ding hi hang. သင် အိပ်ရေးပျက်တဲ့ညတွေ အများကြီး ရှိလိမ့်မယ်။ Na ihmut theih loh hun zong om kha ding hi. သင်သိတယ်။ သင့်ရဲ့မိသားစုဝင်တွေထဲမှာ ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်နဲ့ မသက်ဆိုင်နေတဲ့သူတွေ ရှိနေကြောင်း သင်သိတယ်။ Na innkuan sungah Jesu sisan vangliatna a thei nai lo, a piangthak nai lo pawlkhat om cih na thei kha ding hi. သင် ဆက်ပြီးတော့ ကြိုးလေးကို ချည်ထားပါဦး။ Na lungkia kei in, Jesu sisan tawh amaute na tuam in, Jesu sisan tawh na len in. ဘုရားဝိညာဉ်တော် အလုပ်လုပ်လိမ့်မယ်။ Kha Siangtho in na sem ding hi. သင် ပျောက်တဲ့သားတွေ၊ သမီးတွေ ရှိတယ်ဆိုရင် ဒီနေ့မှာ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ A piangthak nai lo tanu tapa na neih leh tuate ading thu ngen ding hi hang. အသက်ရှင်သောဘုရား၊ A nungta Topa aw, မိခင်များအတွက် ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ Nute adingin thu kong ngen uh hi. သူတို့မှာ Amaute nuntakna သားသမီးများ၊ ကိုယ်တော့်ကို မသိတဲ့ သားသမီးများအတွက် အထူးဆုတောင်းပေးပါတယ်။ Nang thei nai lo tanu tapate om kha ding hi. Tuate ading thu kong ngen uh hi. မိခင်များရဲ့ ငိုကြွေးသံကို ကိုယ်တော် နားထောင်ပေးပါ။ Nute i khitui luannate nangman hong zaksak in. သူတို့ရဲ့ ဒူးထောက်သံ ကိုယ်တော် နားထောင်ပေးပါ။ Amau i khukdinna thungetnate hong zaksak in. ခရစ်တော်ရဲ့ အသွေးတော်ထဲမှာ သားသမီးများ ပြန်ရောက်လာပါမည်အကြောင်း ဆုတောင်းပေးတယ်။ Jesu sisan vangliatna sungah a om theih nadingin thu kong ngen uh hi. ကိုယ်တော်ရဲ့ မေတ္တာဟာ မရောက်ရှိနိုင်တဲ့နေရာ မရှိဘူးဆိုတာ ယုံကြည်တယ်။ Nangma itna in bat zawh loh ding nei lo cih kong um uh hi. ကိုယ်တော် မေတ္တာနဲ့ ပြန်ဆွဲခေါ်ပေးပါ။ Na itna in amaute hong kaihkiksak ta in. ကိုယ်တော် မေတ္တာထဲမှာ သားသမီးများအပြင် ဒီနေ့ အိမ်ထောင်ဖက် ဖခင် မပြောင်းလဲခြင်းကြောင့် စိတ်ပျက်နေတဲ့သူများအတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ Nangma itna sungah a om nai lo, a tanu tapate ahi zongin ah, a pasalte ahih leh zong Topa na itna sungah hong kaihsak in ci-in thu kong ngen uh hi. ကိုယ်တော် မစနိုင်ကြောင်း ယုံကြည်တယ်။ Topa nangman sem thei na hihnate kong um uh hi. ရာခပ်ကို ကယ်မတဲ့ ဘုရား ကျွန်တော်တို့ကို ကယ်မနိုင်ကြောင်း ယုံကြည်တယ်။ Rahab a honkhia Pasian in tu-in na sem thei cih kong um uh hi. ဒီနေ့မှာ ကိုယ်တော် ဝိညာဉ်တော်ဘုရား အလုပ်လုပ်ပါ။ Kha Siangtho aw, tuni-in na hong sem in. ကိုယ်တော် လက်ဝဲ၌ အပ်ပါတယ်။ Na khut sungah kong ki-ap uh hi. ယေရှုနာမ၌ ဆုတောင်းပါ၏။ Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa le ka Pasian. အာမင်။ Chorus တစ်ခေါက်လောက် ပြန်ဆိုပါ။ Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen Calvary Cross a sisan lamah khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnuam. Ute naute, thu ngen lai ding hi hang. Topa sep lah om lo hi. Topa in a vanglian a sisan hangin na natnate hong damsak ding a ci Pasian hi. Tuni-in bang lungkhamna nei na hiam, bang natna nei na hiam, Topa in na sem nuam ahih man Topa mai khat vei kiko khawm lai ding. Kha Siangtho in na sem ahih man Topa tuni-in a thakin na hong sem in la, ka lungkhamnate tawh na mai kong zuan in, khat vei i vekpi in ki-ap khawm lai ni. Oh, hallelujah, Topa na kiangah kong zuan in. Oh, shi di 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 di. Oh, hallelujah, shi kan nai shi ru o lai di di. Topa nangmah kong sam uh. Nangmah hong thei nai lo na tanu tapate maw Topa na kiangah na itna nuai-ah kong sam uh hi Topa. Nangman na hong sem ngiat in Topa. Dam lote ading zong maw Topa, ka pulak uh hi. Sisan hangin damna ka pulak uh hi. Sisan vangliatna ka pulak uh hi Topa. Na hoihnate ka pulak uh hi Topa. Lungdam ung Topa, tuni-in hih takah na tapa zangin ah nangman na tate kisapna kammalte nong hopihnate lungdam ung. Ka khamuanna in nangmah na hi a, ka khamuanna in maw Topa na sisan hang hi. Nangman na nuntakna hong pian nong itnate nong lahnate hangin lungdam ung. Hih thu a tel thei nai lo na tate mahmah a tel thak nang thupha hong pia ta inla, nangman naupangte hi zongin maw Topa, nangman uliante ka hi zongin ka tel theihna uh, ka khamuan theihna uh a lamdang tuni mahmah in, tu hun mahmah in maw Topa, na hong sem inla, khensat thaknate a nei a nang tawh a kalsuan na tate khat ciat thupha nangman hong pia ngiat ta in. Hih ciang nong tonpihnate le hih ciang thupha nong piaknate lungdam ko in, ka nute mahmah a thakin thupha nong piak ding deih in, na tapa khat bek hi Jesu Khrih min thu kong ngen uh Topa le ka Pasian. Amen.